Allora, chì ùn mi rascordi perchè cacciateli u telefonu. C'est vrai. Hè quì, hè quì. Malurosamente i meri anu i prublemi, eh. Aghju un paisolu chì hè senza acqua, hè forse ubligatu à lascià. Bon, ùn parte micca sù. Stò à sente a puesia, eh. Allora, l'aghju chjamata Manghjata è scontru in u San Petru di Campile. È a cantu nant'à l'aria di Minicola. Oghje simu spatriati è ind'è amichi andati, per ssa verde castagniccia, tasta prisuttu è salciccia. Solu in lingua nustrale chì u scontru hè culturale. Per esce un pò di Bastia, emu sceltu l'osteria. U San Petru di Campile, accantu à lu campanile. Seremu una cinquantina à gustà a so cucina. Stu cummerciu cumunale diventatu capitale. Hè gestitu à fratelli, à ci dà cum'è mudelli. A forza d'una famiglia chì à l'altri face invidia. Subitu à l'apertura, digià bella hè l'avventura. È induve li patroni anu assai ambizioni. Purtà a vita in paese, sanu chì ci sò l'attese. A famiglia affaccendata, appruntata, bulinata, accunciendu cun amore roba corsa di sapore, affinchì i so clienti si ne voltinu cuntenti. Ghjuvanmaria Calamita ci hà fattu strada fiurita. È cum'ella hè musicante, sà distrae a so ghjente. Un ben per u risturante, chì cun ellu hè guadagnante. Poi dopu cena s'aspetta in un'unione perfetta. Una gentile affaccata di quelli di a cuntrata, risentendu l'attrazione per u corsu in immersione. Preghemu chì sta ghjurnata sia più chè apprezzata, chì d'altre seguiteranu sempre di spiritu anzianu, cù a cuntinuazione di u corsu di Babbone, cù a cuntinuazione. patrone di u corsu, di